La yi. I, lare o. A te vbe ye ọnii vbe muẹn. Iran ku ukpo na biọ. Ukpo isẹn yan gie gbalaka, ẹ u gba vbe ẹdẹ nẹ. De ọmwa rrọọ ne ọ mu egbe la ovbi iye mwẹ, sobọ mọdọ. Ọni sẹ Ivie, ne Ivie, emwi a gha ma. Ivie, ọni sẹ Ivie. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Agbẹn wa bu yan. Oyo. Ado. Ọtẹn. Ìyẹn á mọ̀ mọ̀. Ọtẹn sẹ dẹ a. Ko yọ. Yọ. Ìyá yìí gẹ, ọkàn wa khian rre na ghe nọ ma ẹ nọ. Rhunmwuda, a ghi ghe miẹn ofiotọ wa van. Ẹ ma vbe ye ẹse, ọ ma wa vbe khu ya fo vberriọ. Ẹ vbe mu ni biẹlẹ, wa ya mwẹ ate. Ẹ yẹn ha na. Ẹ ma do gbe ọkhọ, ma gbe vbe sotọ. Ibibi ẹ yi, ẹ kevbe Iziegbe. Iro wa dọ mwẹ, I ghe ẹ i rhie ọdọ rre, I ghe khian wọn na. Zẹ vbe I lele ẹgbẹe nẹ na khama wẹ, ọ ma he sẹ vbe mwẹ. Ọ te uwẹ ne ọ diọn, ne ọ diọn, wẹ ọni ma he rhie ọmọ ọdọ, ọ ma he wọn ọdọ. Wẹ ne ovbi ọvbokhan kherhe, wẹ wa rhie ọdọ, u rhie rre. Ẹ na wẹ lele ẹgbẹe na, ọ sẹ egbe, ọ sẹ egbe. A ya wẹ, zẹ vbene imẹ do ya wa, wa, wa. Ọ na wẹ wa, wa, wa. Ọ na wẹ ru, ru igban. Ọ na wẹ tali joni yan. Iran kue o, Iziegbe ma rẹn ọdọ ne ma wẹ ne iran rẹn, ne iran rẹn ọdọ. Ẹ na wẹ, mẹ ọkpa, te mẹ ọkpa sẹ ọna. Ẹ na, do erha uwa rre agbọn na wẹ, te erha uwa, ọ rrọọ. Ọ ka gbe erha uwa, ọ rrọọ. Ẹ na wẹ, wa ghe ha, wa khian. Ọ ya viọ iran die emwa na dọ. Wa na ọghe iran guan. Uviẹn ọgbe yi. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹyi, inu kpu wẹ sẹ ye na. Ọkpa ẹrọ vbe ugie. Ọkpa ẹrọ vbe ugie. Ẹyi, ọkpa ẹrọ vbe ugie. Iwinna ọdọ na wa mu ẹre nana. Ẹyi, ke Osanobua nọ. I wa ya fẹ eso rre school, ye school eso wẹ winna. U na mu iwinna ọdọ na mu yan uwẹ na. Okay, so, lare, inu ukpo wẹ ye. Ẹ ukpo ọkpa, ẹ ukpo ikpisẹ yan gban, ẹ a vbe uwẹ ye na. Ọna ma he zẹ ọdọ, wẹ a zẹ ọdọ. Fi wọn rre ebe. Tama ẹre, ọ wẹ ru gbain, ọ wẹ otọ ayaba kun, ọ wẹ emwi ne ọ sunu, ọ wẹ te ọ sunu. Ọ ma zẹ emwi vbe nọ, ẹ wẹ miẹn agbọn otọ ne ọ wọ na zẹ ọdọ. Zẹ ọdọ. Ẹyi, lare ẹyi, ne I khama uwa. Wa i do, ilele ẹgbẹ na, wa i do fi ẹe werriẹ. Ilele ẹgbẹ na, wa i do fi ẹe werriẹ, I khama uwa na. Wa i do fi ẹe werriẹ. Erha mwẹ ma fi ẹe werriẹ. Erha mwẹ ma fi ẹe werriẹ. I ma ho ne ọ do sobọ mwẹ rhia. Oh. I khama uwa ẹgbẹ na. Ọkadẹ, ọkadẹ, a ya rẹn ọdọ ẹgbẹ na. Ọsẹgbe, ọsẹgbe, ẹ nọ. Ọ ma, ẹtu ẹviẹ, ẹ dẹdẹ viẹ yeye. Ẹviẹ ma, iyẹn ma o. Ẹyi, nene ọdọ ne ọ wian rrie wẹ na, wa wẹ, u khama ẹre ne ọ dee ne ọ do miẹn ima. Ma ho ne ima miẹn ọẹn. Ọ ma baba wẹ sẹ, baba wẹ sẹ. Ya rrie rre. Wa rrie a dee. Ma mẹ ghi na rhie ne Iziegbe. Iziegbe ọsẹ egbe. Baba, I kue. I kue. I kue. Ukue wa ya miẹn o. U ma kue yọ kue tọ ẹkan. Ao, wa ya miẹn o na, ukue wa miẹn o. Ha? Awua, emwi mẹ rre agbọn, I kue. Ẹhẹn. Ẹ sunu. Ẹhẹn, emwi sẹtin sunu wẹ rre agbọn. Wa gu ne ẹghẹ nẹ sunu. Erriọ nọ. Wa wọ ọmọ mẹ sa ugbẹ ẹlẹgẹ fo. Wa wẹ sẹ. Agbọn ghi họn tama na biẹ sẹ. Vbe ude, kẹkẹ vbe ẹmwẹ kpataki ne wa wa ta na. I vbe kakabọ kpọnmwẹ uwa, ye ọdọ hẹ ne uwa ya wi mwẹ. Ọ kpẹẹ ne I ke gualọ ọdọ, I ma miẹn. Uke rre evba, arhuaro rre evba. Irun ya sẹ egbe ne ọ mwẹ obọ ọkpa, mwẹ obọ ọkpa, I ma miẹn. Ya ọre mwẹ, ya ye rinmwian uwa, ne uwa gu mwẹ rinmwian ẹre, ne ọ rhie emwi a rrie owa eni ne okpia. De ọ ma rhie mwẹ yo, ne ọ tie a dee, I ho ne I mu edede. Wa wẹ sẹ ra. Erhukha. Agbe, agbe. Uwẹ kere gbe yọ. Uwẹ kue ye ẹmwẹ na. Ọ ke da mwẹ nu, eku egbe ẹdẹdẹ muẹn. Akpọ mwẹ vbe ru ẹgbe, eku egbe ẹdẹdẹ muẹn. Ẹdẹdẹ muẹn. Ọta ọyọ yẹn na wa wa yan. Baba, ẹki ne uwa dọlọ ma, ẹki ne uwa dọlọ ẹdẹdẹ ma o. Ẹ i rriọ baba, nene lele ẹgbẹ ẹ gia fi werriẹ. Ẹ gia fi werriẹ. Ọdọ ni mẹ ta. Uwa fi bọ ima o. Uwa fi bọ ima o. Uwa ghẹ. Egbe wa gbẹ mẹ. Ọmọdé ọgọ ọdẹ ọgọ tó. Wọ́n tẹ̀lé ọmọ gbé. Wa ho wa gbẹbi tan. Uwẹ rhie sẹ. Ọja ta tọ fiẹ o. Mẹ dẹ kue, I kue ka ka. Wa mi o, wa mi o. Wa mi o. Iye. Dami, u ma na kue ye la o, u kue ye otọ ẹka. Khian, khian. Wẹ sẹ. Eke ne wa na te do meeting. Ọkọkọ na te do amọ manager. Oga wẹ. Mẹ a wẹ. Si ọna hẹn ọna mobọ mọ ne kede. Wa miẹn, wa na miẹn. Ikpa na. Kene na ma iwa ya wu, a i miẹn emwi ne I ru ne ọ jọ uwa. Wẹ wa rhie ekhọe wiẹn mwẹ. Emọ sẹ na rre agbọn na ne ẹmwẹ ra mwẹ je, iran ma wu. Mẹ ọ rhie ọdọ rẹ izegbe ọmwẹ a. Ẹi, ẹ gberra evba, ẹ gberra evba yi. Si ẹwẹ ni ọ na nẹ. Ẹi, ẹi. Wẹ wa vbe aro da dẹgbe na wa na. Wa odọ wo, wa bu erha vbe iyọnọ bu yọ vbe odọ. Uwa wẹ egbe fi egbe wẹ egbe a die owa na. Ya khama odukhun atọ ne egbe vbe. Ọ ghẹ yi. Ẹi, dọghe nọ lele ẹre ma ẹre. Ọgbẹ mẹ. Ehe o, wẹ ọ ghi mọ khuẹ na? Ẹ, ne uwa na wẹ ne izin bẹrẹ ọdọ ya, ọ ye la, wa ke ọmọ, ẹ mẹ rẹ ọdọ bọ. Wẹ fa de tuma miẹn dẹ mẹ ma kue ta ne uwa zu ọghe. Ẹi. Baji. Wọ mu se. Sorry na. Ọ wa fi wan na, wan na, wan na. Mẹ be gu. Wọ mu se wa bu. Yagho ni, yagho ni. Iye wọ mu se. Ọmwa na kina, jeke ọkpa na rẹ, jeke, ọ wa zẹ, eni iran ye. Osama! Osama! Afana! Dada gẹ, wẹ wa tama wẹ. Wẹ ọmọ nini mẹ a? Dada gbunu yẹn mẹ vberriọ. Osama, show, I no fit call you. Ẹ ti te wẹ a. Wẹ, hey. Idaza ni tama wẹ. Ọ mwẹ eke ne ima vbe Osama rrie. So ẹ delay mwẹ. Wẹ guan. I tama wẹ nẹ. Iyo sọbọ olokun ye yan wẹ. I ma je gu wẹ guan yeye. Ma vbe wẹ ti vbe amwẹ business. Osama. Dada, vbọ sunu? Emwi ya ye nọ, vbene I ke khẹ wẹ sin nọ, ovẹn wa gbe imẹ. Na gbe ẹkpẹ, vbọ sunu? Ọse wẹ ni nọ ka Abuja rre ni na, ne uwa mu mẹ na. Vbe ye ke wẹ? Iwinna okhuo wẹ a wa ta. Ewe na mu imẹ ye emwa si. Ẹ dada. Osama, oguan gbuẹ. I gu ẹ guan. Go. Osama, uwa oguan gbuẹ. Ah, mudia ni tẹ mẹ mẹ bu ẹ. Boy, Idaza ni tama wẹ. My class. Ma sẹ te vbe a rre class. We are not class. Imẹ de mi a tama wẹ. Wa go ya kpena o. Osama. Go. Osama, wọ sẹ na ya na. Ọ tẹ vbe rre yọ. Hey. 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 Osunu to ma hua. Gu ima guan ọse ma hin, emwi ne ọ kan ọ kẹ ma. To ma hua, wẹ gu ima guan ọse ma hin na. Hey, wẹ. Ami ye mwẹ nọ. Ẹ, vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Iye mu ni ghẹ ọmọ tọ. Ya, ya. Vbọ sunu? Iran wẹ gu ima. Ọtiọkọ ọmọ ọdọ họn vbe owa. Egbe wa wọ. Hey, hey. Dada o, wọ́n kò lélẹ̀ náà máa ma ni. Hihi. Idada, tó dá mi lọ. Ẹ yo. Ọtún nọ ti ọni. Dìde ni. Ọmọ sẹ́ni ẹ̀yà ló wọ̀dọ̀. Ọ̀hún dá, ọ̀hún dá. Ọtí ẹ̀ nọ ti ọni. Nọ máa ké ọwọ́ kan. Ọ̀hún dá. Ọmọ sẹ́ni ẹ̀yà wọ̀dọ̀. Sọ́bọ̀ la ọ́. Ne ọ miẹn okpia ne ọ gie ẹre. Ne egbe miẹn eke na ọkọ sẹ mwẹ yi. Da mwẹ sẹ vbọ. Kakabọ wa da mwẹ sẹ vbọ. Iran okpia yi re, I nọ tẹ mwẹ. Awa. Ememe, this is madness. Hey, yo. You just listen to that nonsense talk. Ma kue yọ. Yọ. Tọwọ, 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 tọwọ. Vbe a rhie nena agbọn na? Vbe a rhie vbọ na? Vbene imẹ i ye na, a gbọdọ yan ọnrẹn ne ivbi ne ọ tẹn mwẹ ne ọ zẹ, ọ khian ọma, ọ khian ọsa. A gbele bua. Enu wa miẹn mwẹ na. Hey, baby. Wa mudia ni mudia sẹ ne uwa fẹ. Ya wa miẹn okpia ne ọ rẹn. Ira vbe mwẹ igho. A wẹ te ọ ma miẹn igho na vbe ujọ ma, I wa lele. Iyi, dada, I vbe gele wa kọ. Uwa mẹ do wa nọ, nọ wẹ iran ma rre wẹ. Ẹ mu igho yọ, wa lele kpa. Eh? Uwẹ, wa mi plan, wa rhie wa, gele wa lele a rre wa. Ah, wọ bi yo a. Dia ni gbu yi na ma wẹ. Ukpẹ vbe ẹrọ vbe ugie gbalaka. Ẹ i gba na. 18 years. Ne I tama wẹ. Constitutionally, isẹ ne ọmọ dọ nẹ, iye ọmọmọ, so rriọ ni yẹrẹ wẹ. Ah, iye mẹ mẹ wẹ. Ọna ma sẹ na gui. Ẹzẹ ya ẹ. Iwẹ ye khian ẹ na. I wa kpa, I wa rhie, I wa kpa ikpa na. Ẹ o, ya, ọ ni ma wọ. Dẹ, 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 I ma dẹ kuọ na. Ẹ ma. Ah. Ovbi ẹre ne u rhie, ovbi ẹre ne uwẹ i rhie na. Ya na ta ọkpọn de na ma yeye. But Gary came and reporter. Now ya relax. There should be a solution to this problem. That's true. Hey, kọ, sẹ vberriọ. Lare gbe wo. Kọ. Wẹ ghẹ ifiẹ, a wẹ he wa bolo fua. Baba, no, egbe wo. Ya ghẹ miẹn wẹ, wẹ he ya rrie wẹ. Ọ da ghe na. Egbe wo mẹ, egbe wa kọ kitchen na. Wa viẹ. Ẹ rhie ọtuẹn na diọn. Ghe wa dẹ. Jesus. Iran ye ma nẹ dẹdẹ. Iran ye ma nẹ dẹdẹ. Ke ne ọ ya bi mẹ ra moto, mẹ miẹn emwa ni ye vbe avọ na dẹ. Dada. Jesus. Wa la o, wa kia rhie obọ ne iran. Mẹ a ti mẹ ye egbe na na. Wẹ okpia wẹ khin na. La o. Miss Dogood, wẹ kọ da o. Agree. Wa mudia, wa mudia, wa mudia. Bye. A wa hin wa kede. Ọ vbe sẹsẹ sẹ ya khin. Ẹdo iran zẹ. Sa wẹ sẹ o. Eke ne ima ke dee, ẹ otọ ne emwa, ẹ sẹtin ta. Ukpeva gbalaka, ẹ mẹ egbe vbe uwu egbo. Jesus. Ukpeva gbalaka. Iwa igho. Ewu wa ima, iwu wa gualọ mwa, uwẹ nẹ. Mama, wọ ukpeva gbalaka. Eya gbe uwu ebo rre kankankan. Egbe ọre ka sọn ka van. Eya khian na. I can't believe this. You have to. Lọkhi iwinna ẹre na. Wa dia fi iran rrie owa. Ọ wa mudia, my mother will not agree to that. Sarah mẹ vbe kue. Ọ wa wẹ iran rrie. Ọ wa. Wa ta si ọ wa. Uwẹ ba ọdọ. Wa kọ. Ẹ o, iran wia sẹ. Ah, mi nọ dọ. Wẹ na vbe ya rinmwian na, a wẹ na vbe ya rinmwian nuẹn. U vbe miẹn ọmwa vbe odẹ, wa vbe viọ iran rrie owa wẹ. Idada, gọe, ọ wa easy. A gha rinmwian nẹ hin, a gha rinmwian nẹ hin. Iye ya. Wa gha rinmwian, wa gha rinmwian, wa la rre. Osama, u lele mwẹ ju esha. Ẹi, mẹ tie na. Ẹi. Ẹi, ẹ o. Nene ọdọ na wẹ ne u ya rrie rre o. Gẹghẹ, do ma yo la, gie rhie phone ọba ghẹ mẹ ne I gu mwẹ tobọ mwẹ tie. Ebu ẹzẹ vbe mu na ko. Ọ ma wa kẹ ẹzẹ family. Gọe. Tama. Wẹ tama wẹ. Tama. Deghẹ ma vbe ma wa rre emwa na. Uwa ma rrie. Ma gha sẹ uwa. Eke ma na miẹn owẹ, ma gha gbe uẹ, gha miẹn ọ gha tie ẹre. Na ọ gu guan. U dẹghe emwi ne u si. Gọe. Iye mwẹ ghẹ wẹ, iye mwẹ gu gua. Dede. Gu mẹ ka la ọdọ nẹ. Ọdọ ne u khian yo. Ah, ọdọ dede. Sister, sister, mudia, mudia, sister, mudia. Wa ya ru, wa ya ru. Ya. Idada. Awọ gbaro kpo. Sẹmẹ, ne a rhie mwẹ wa. Ai juẹ. Ana. Ma ẹ juẹ. Etiko na wẹ ne ọ ka na na. Etiko. Nẹ ni uwẹ. Uwẹ wa ka. Dada hẹn ọdọ ya rrie. Ya rrie, ya rrie. Mẹ avbe ibiẹka na wa rhurhi eva. Hai! Ah, sabọ yi mwẹ khọ gbe sha. Vbene I wa sẹ na, vbene imẹ wa mu egbe sẹ na, I wa gaji sẹ na. I ma miẹn okpia ne ọ rọnmwẹ mwẹ. Mama, uwẹ sẹ ye ọtẹn ne kherhe ne u rhie mẹ ghẹ ẹre, ne ọ na rhie ọdọ gu mwẹ rre. Ma miẹn mẹ gu uwa guan, I gha la owa ọdọ nẹ, I gha lu uwa fo. Wa miẹn, ma miẹn ne ọ ye, ne emwi ne te ebe ni, wẹ ne ọ rrọọ, ma miẹn ne ọ mu ọkhọkhọ kporo yọ ni, I gha lu owẹ wa rẹn. Ọ ma, wa bọ la, nene ne ọ dọbọ a ma, wa miẹn mẹ o. Da wẹ nọ. Ẹyi, ọ na ya wu iyovbi ogue a ghe, iyovbi ogue, I ye rhobọ gbe. Aniki ya ghi yan la rre, aniki a ma khuiro. Iye lọ, ẹ kpọnmọ ọdọ nẹ kpẹngbe, lọ ọvbokhan po kpẹ ya buẹ. Mwẹ tuan da ma ye, kọ ye nu khin. Ye lahọ, ya bẹghe, lahọ ye. Lahọ ye ima, ovbi uẹ nọ, ẹmwẹ ke ne ọ rrie, emwa na ye owa ẹre, lahọ ye ima ne u ya bọe, la wo ye. Iye vbe nẹ ku ne ọ biẹ ọkhae. Lahọ, ya bọe, ivbi ma hin, la wo wo. Emwi ne ọ rre uwẹ ẹre, la wo wo. Ne I ya bi tuan da ẹre, la wo wo. Lahọ. Mọ, mọ, ni sin, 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 sin. Wa na kue evba esi, mẹ wa wa ye. Ẹi, viọ iran rrie owa ne iran rrie evba, wa kpaegbe, wa kpaegbe. Wa lele la, wa lele aro owa, wa rrie evba. Mami ghe kọlọ. Vbene ẹgbẹe ta gia ye vberriọ, wa rhie obọ gberra ne ẹgbẹe ta ọmwa. Viọ ẹre evba nian, viọ ẹre nian. Viọ la owa. Avbe ebo ni vbene a ta ẹre ya je. Iye Laide. Kọye. Iye ma vbe so wa. Kọye. Wa ma wa. Kọye. Kọye. Ẹi ma kpa o. Ẹi ma kpa o. Talk to you later. Okay. Kọye. Akọle mi. Ẹ te vbe mọ ru nẹ. Ẹ vbe ka. Uyinmwẹ ne I yin ni ọ ma. Wẹ sẹ. Wa ye evbare nẹ. Ee, wẹ sẹ. Ọ ye. Ẹ wẹ ye. Ẹ lọ ba do fa. Ọtaga. Ẹ o, iye ọmọ ne imẹ a biẹ, ọ wa wa khin. Ọtaga, ọtaga. Ọtaga, wa, ọtaga. Ọ miẹn mwẹ, I te la wẹ. Ọ miẹn mwẹ. Efo mi, mẹ rhọkpa ẹrọ wa tota. Tota. Wa kede, wa kede. Ẹvbo eso kpẹre. Ẹ ma kere. Ẹvbo eso kpẹre. Ẹvbo eso kpẹre. Ẹvbo eso kpẹre. Ẹhẹn. Vbọ sunu, vbọ sẹ ne uwa na wa ye vbe nana? A wẹ na na. A i sẹtin tae fo. Vbene ọ ya sunu. Ẹre na. Nana, wa rrie. Ugbo ne kherhe ne ọ rre ọkun uwa mwa, ẹhẹn, sẹ ẹdẹ ne ọ khua ma rrọọ. Adugbo ne kherhe. Uwẹ miẹn ma ghẹ na ẹdẹ kẹ ra? Ọ ya mwẹ nian ne a khama wẹ na wẹ, ugbo ne kherhe ne ọ rre ọkun uwa, I khian sẹ rẹ emwi a die uwa, I rhie ne ọ khua, I rhie ugbo ne ọ khua. Ọ rhe ne ọ khua o, ọ rhe ne kherhe o, uwẹ, mẹ kue wẹ gba ma uyi ugbo. Vbọzẹ? Vbọzẹ ne a ye ugbo ẹre na? Na sunu do ghi gbe ọkhọ mwẹ a? Ọna ẹre ọgua, ọna ẹre ọgua, ebaka, sẹrẹ, ọna ẹre ọgua, ẹre ọgua, eba, ẹwe ni ye ugbo, ya fi bọ mwẹ nua. Ya gu mwẹ khin vba nua. Ẹ o, dẹ mi kue. La wo, gia la wa. Ya kue, wo, gia la wa. Ebọ kue, mẹ mọ hia hia rre nẹ. Ebọ kue, mọ hia rre. La sẹ mẹ. Na mẹ la fọ, la wo. Isha, ọ ghi na. U rhie rhọkpa. U wa sẹ mọ rhunmwuda. I fi wẹ mi. Ikue. Sẹ mẹ. U rhie rhọkpa. Ikue, u wa gie mọ rhunmwuda. U wa ya mwẹ zẹ rhunmwuda. Isha, u wa ya mwẹ zẹ rhunmwuda na mẹ. Nene iwẹn ya mu nọ ma ru ẹni khian na wẹ a ye ugbẹde kẹn. Emwi rhọkpa i sunu. Ẹ sunu. I, baba, wa rrie. Egbe iyuẹ ma, egbe iyuẹ wọ mwẹ. I wẹ a sa adugbo ne kherhe ne ọ rre ọkun uwa mwa na, ẹ nọ, ne ma yọ ni o, ne uwa rre ọkun uwa mwa. Zẹgẹ a rre emwi a die uwa, ẹ i ye ma ghi gbe ọkhọ mwẹ. Baba, ẹ na ẹdẹ kẹn, a ye ugbo vbe ẹdẹ kẹn. Ẹ i tama iyuẹ ẹsin. Eni wẹn ya mu ima rẹ. Emwi rhọkpa i sunu, u ye ugbẹde kẹn o, u ma yo ẹdẹ ẹdẹ, ugbo ugbo, emwi rhọkpa i sunu. Uhọn, ya rere ban. Baba la, ọmwa ne u ye ugbo vbe ẹdẹ kẹn, ọ wu. Baba la, wo, wo ejo. Oghe lọ, ẹgie ohan muẹn, mẹ ya rere ban. Ẹ rere ban mọ. Baba la, ọ. Baba la, ọ ejo, la, wo, baba. U ma gu wa vbe iyuẹ nọ a? Mẹ na gu emwi na. Ena. I kimi o. Baba rẹ. La, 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 la. Sẹbẹ. Lawa. Lawa. Baba. Baba la wo wo. Baba. Baba. Iran mẹ yan wẹ ne emwi nọ, na sọn dẹ, ọ ma gbe ọkhan mwẹ. Ọmọ ẹ wa sere, ẹ vbe gie fo. Ọmọ ẹ vbe gie rre a. Iye wa to. Ẹhẹn. Ọ ma gu wẹ sẹ dẹ yo. Ọ ma gu wẹ sẹ dẹ yo. Ọna nọ, ọna nọ, erha mwẹ. Ọ ma gu wẹ sẹ dẹ yo. Baba ghẹ yo, gu ma họn erha mwẹ. Ọ ma gu wẹ sẹ dẹ yo. Avbe uwu miẹn dẹ. Iran gbalọ kha. Emwi nọkpa ma te sunu vbe ẹvbo na. Iran na gha ladian, ọnii rhie ma wẹẹ, ẹvbo khian kpa vbe ẹvbo na rre. De ẹgbẹ ne ọ ni mobọ khin na. Dada ma gbọghẹ ma ye. Wa vbe, wa vbe, wa ma ghe dia. Ẹki! Wa gua ghe dia. Dọghuo! Zẹ vbe ẹmwẹ ne ogie khare vbe nodẹ, wẹ okpia ni ne ọ wu ye ugbo vbe ẹdẹkẹn, ivbi ẹre evba mwẹ ọnrẹn, iran ghi mwẹ emwi ne iran ghi ru vbe ẹvbo ima na. Vbe uwu ọnọna, wa rhie emwi ne uwa la ye ẹvbo na rre. Arria owa! I ma miẹn ọmọ na wa vbe iye egbe ru. Ẹdẹ ne ẹdẹ na khama wẹ wẹ ne u ghẹ ye ẹki, ne u ghẹ ye ugbo vbe ẹdẹkẹn. Ghẹ ghẹ, usẹ rre, usẹ rre, vbe a ghi rhie evba ghi ke de ke imẹ ke emọ. Ẹ i ma miẹn ọmọ. Usẹ ne u mu ima fi, I wẹ ne u ghẹ ye ugbo vbe ẹdẹkẹn, u ma họ. Aigie, ne I ma kun. Wa la wa wa viẹ ẹkpo ne uwa gia kpa. Wa la wa, wa la wa wa viẹ ladian. Ije. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi ke dee na. Vbe a ghi rrie. Deke ne I ghi, ne I ghi rrie. Deke ne I ghi, ne I ghi rrie o, baba. Deke ne I ghi, ne I ghi rrie o. Deke ne I ghi, ne I ghi rrie o. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi ke dee. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi rrie, vbe a ghi ke dee o. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi ke dee o. Ẹ i na miẹn ọghọ. Ẹ o, baba. Wa wa. Iye. Wa la. Wa la. Iye. Iye. Ẹyi mwẹ la ọdọ sumwẹ. Do sumwẹ. Ọkọ dudu. Akpama, oyolẹ, do sumwẹ yo, do sumwẹ yo. Ya ghi mwẹ ni rhie wu. Eke ni mwẹ ni rhie. Ẹi mwẹ la ọdọ sumwẹ yo. Do. Ege. Ma ye. Your plan ne khian lẹga, do wa miẹn emwi okọ vbe ne ima vbe, ne a vbe ya ka ẹko, ne a kpa owa ke do a dee, ma ma miẹn emwi rhọkpa ẹre. Iye emwi okọ, iye mẹ dẹdẹ ba zuzu yeye, egbe ne na na ye na, egbe na wọ mwẹ. Ne ọ mwẹ egbe wẹ ne ọ tobọ ya khian ne ọ ya gualọ evbare mwẹ, do mwẹ a wa gbele ẹvbo ya wa, wẹ ne ọ wa gbele ẹvbo wa. Iye. Vbọ ghi? Gha khian, la wowo, gha khian. Deke nọ khin, mẹ vbe si ediọn wẹ, wẹ miẹn ọpia ne u gha khian ne u ya gualọ rre. I, ẹgui. Ẹ ọ si ma yin ma ye na. Wẹ wo wẹ hẹ wẹ vbene uwẹ ye na, u gha zẹ owẹ ne erha zẹ. A i gie. Ọ ma. Iye, egbe wọ mwẹ nẹ. Ao, vbe imẹ i khian egbe ba na? Eh? Egbe wọ mwẹ nẹ, egbe wọ mwẹ nẹ, ya, egbe wọ mwẹ nẹ, ghi mẹ te do na. Egbe wọ mwẹ nẹ, wọ mwẹ na. Ẹsẹ wẹ wa kẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Nibọkun. Egbe nẹ, wọ mwẹ ye. Wọ mwẹ nẹ. Ọ wa sẹ ẹghẹ ne uwa ya mẹ. Ọ sẹ ye, ọ sẹ, ọ wa sẹ, ọ wa sẹ. Ah, Nibọkun. Nibọkun. Ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ wa kẹ. Ah. Nibọkun, erha nọ, wa mwẹ erha vbe erha. Erha, erha, a miẹn emwi ne a ya gie erha. Je, na je na egbe wọ mwẹ nẹ. Nene erha mwẹ vbe ọ rre agbọn, ma miẹn emwi fian gua. Na je na mwẹ ma ni mẹ a mu yan wọ. Mẹ wẹ rre, nene mwẹ egbe, ẹmwẹ ghi da mwẹ. Iye vba kẹ. Ẹ i gu ẹdẹ ọnii ukpọn mwẹ gue. Iye gbe gba ẹre wa ta. Mi ghẹ te vbe agbọn. Dọmọ ni mwẹ o. Ne I gha tie ne ọ gha khuẹnniẹn mwẹ o. Ọ kẹ mwẹ kẹ Osa mwẹ o. Kevbe ẹi mwẹ o. A da fian eva. I ma rẹn ne I gha la. Osa la ọ gure, ẹi mwẹ la ọ si mwẹ, I ghẹ te vbe agbọn. Wa ko gia, gia ko ẹwẹ vbe emwa, wa gualọ ke tota yi na ka vbe ẹwẹ nẹ. Emwa na, wa tota emwa, wa tota emwa. Mẹ kene ghi rhie, mẹ kene ke te o, Baba, emwi a ghi ru na. Ẹ i mọ kpate ya rre o. Iye. Ọnise kọ. Ẹse wi, wa ghi ma khian. Wa ghẹ yi ye Osa ni ma fua. Ye wa ghi ma khian, khian. Ma ghi rhie na. Ne ima ghi rhie. Ẹgbode gode. Ne ima ya kpa, ne a ya ku ima kpa vbe ẹvbo, a ma lele khian. A ma miẹn ọmwa, a ma miẹn ọmwa vbe khian, a ma miẹn ọmwa vbe dee. Ẹgbode gode, baba, nọ si mẹ, si mẹ mọ. Si mẹ mọ. Ya suẹn nẹ, ya suẹn nẹ, ya khian. Kpaegbe na. Hia, hia la wowo. Niboko wẹ mu ẹwowo na kpa, mu ẹwowo. Niboko la mu ẹkọ. Kọ. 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 Akpama, oriọlẹ, do sumwẹ yo, do sumwẹ yo. Ya ghi mwẹ ni rhie ru. Eke ne I mwẹ ni rhie. Ovbi owa ọkpa, ovbi eya agbọn, ovbi eno ọkpa, ovbi eke. Ọmọ ne ọ die, Enibokun ne ọ rhunmwuda ose wẹ rre ne ọ so, vbe ẹvbo ne ọ ma yan, vbe ẹvbo ne ọ na ru yẹn o. Ne ọ gbọmwa sa yọn, aloẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbọmwa sa yọn, aloẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbọmwa sa yọn, aloẹmwẹ ọmwa nọ, ne ọ gbọmwa sa yọn. Orhu erhunmwu mwẹ ne Enibokun tie ne ọ so re, ọmalicha wa ne ọ so tie Enibokun. Wa ghe Enibokun ne ọ ma re ne ọ so re. Wait, let me help you. No, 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 wait, don't run, don't run. Come, come on, please, please, come, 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 come. Please, let me help you. Come. How are you? Wẹ sẹ. You said what? Hey, wait! You said what? Wait! Stop! What did you say? My name is Chinonso. What is your name? Iye mwẹ Nita. Wẹ sẹ, Osanobua deba. Hey, wait! Ah! Osun. Hey! Come in, come. Wa na miẹn o. Iye mwẹ. Iye mwẹ kue wa. Wẹ nuẹn. Ike ni rrie o. No be ade. Enibokun ma eko era re bi ẹni ọmọ na. Nọkpọmwa sayọn, aro ẹmwẹ ọmwa nọ. Nọkpọmwa sayọn, aro ẹmwẹ ọmwa nọ. Nọkpọmwa sayọn. Iye, de Enibokun rre nẹ? Enibokun. Ọbokhian. Uwa ije. I nene emwi ghi gua mu ye otọ. A ya wẹ ne uwa mu erha fua. U ma miẹn erha vbe owa? Ma, miẹn ye. Wa ghi usi. Enibokun. Iye, I na miẹn ọvbokhan okpia ọkpa vbe ise. Ẹhẹn, ita, ita. Ghe ọmọ mi ne ọ da wẹ yi wa. Ọkpọrọ ka ọ ya kpasi. Ovẹ, ovẹ ladian. U ma miẹn uwẹ ya ko erha rẹ. Ọvbokhan okpia ya gualọ, gu mwẹ guan. Imu, wẹ na wẹ mwẹ. Wẹ na wẹ mwẹ, wẹ ya ta ẹre o. Ọ wẹ mwẹ, Iloyu. Iloyu. Ọ wẹ mwẹ Iloyu. U na vbe khuẹ vbo? Wẹ nene ọvbokhan. Ao. Ọ vbe ẹvbo na nọ? I ma rẹn do vbe ẹvbo na nọ. Ọ na gu mwẹ wẹ. I na wẹ, wẹ sẹ. Ẹvbo ya. Enibokun. Wẹ wan vbe egbe iran. Agbagbe ne iran. Gẹgẹ la wa nu, Ijadoyi. Wa vbe yo. Ya yo ye, iyọn nẹ a. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ o, nọkpọmwa sayọn. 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 Who are we waiting for? I tell you, I'm not seeing anybody. I'm tired though. I want to go. Relax. She'll be here soon. If you see her, she's very beautiful. Ọmalịcha. Okay, wait, wait, wait. Ọmalịcha. So you kept me here to be waiting for Ọmalịcha, the mad woman? Eh? Tufiakwa. May the gods forbid. How can I be waiting for Ọmalịcha, the mad woman? So who then are you now waiting for? But one of the stranger's daughter. Stranger. Chiozo, what has come over you? Don't you know it's a taboo to speak to strangers? I hope you know the enormity of what you are doing, Chinozo. I hope you know. Eh, I will not be part of all this nonsense. Come, can't you change this old useless tradition? Shut up your mouth! No! You cannot change the tradition. It's our custom. It has been existing for ages, even before our forefathers, Chinozo. I will not be part of this. Let me just tell you the plain fact of it. You'll be buried alive by God and the gods of our land. Hey! I'm going. I've told you. Gozie. Gozie. Gozie, wait for me. Look, see, I can't withdraw now. I'm in love with her. I love that girl. Gozie, come back. Gozie. Hi. Gozie, don't go. Gozie. Gozie, wait. Come back, Gozie. What will I do now? Gozie. We move and dance. Enibokun ne ọ rhunmwuda ose wẹ vbene ọ so, vbe ẹvbo ne ọ ma yan, vbe ẹvbo ne ọ na orhunmwuyẹ ruẹ do. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ o, ne ọ gbọmwa sa yọn o. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ o, ne ọ gbọmwa sa yọn o. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ o, ne ọ gbọmwa sa yọn o. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ o, ne ọ gbọmwa sa yọn o. Orhu evbu mwẹ mwẹ ne Enibokun tie ne ọ so re. Ọmalicha wan ne ọ so tie Enibokun. Wa ghe Enibokun. Stranger. Ọma ebo. Leave my sight, you. I said leave here. What is she? Leave here. Abomination. Not me and you. Abraham die. Osanobua, lahọ. Ye ọmọ na nian, ọmwa na wa gha okpia. Ọ gha okpia. Ọ wa kherhe. Ọ te yan ni o. Hey, see. No, so, ooh. No, no, go. Ooh, but yeah, my yere tene. See no, see no so. Ah, yeah. Ọ wa kherhe. See no so. Uzua. Ezu ọ lọ wẹ Enibokun. Efi erha, efi erha dan ọkhin. Efi erha. Enibokun, vbiẹ ọba. Wa! Iye Enibokun. Wa! Gbe iye mwẹ wa. Enibokun, wa nẹ. Ovbi eghọn ni. Iye. Ya gha ma iwo. Enibokun, wa ma. Ya gha ma iwo. Eh, iye mwẹ wu. Enibokun, ya ta mi ye. Wa rrie. Wa rrie. Wa ta. Ke, gbe khama wẹ. Ina efi. Unu wa. Ha! Wẹ, do ye na wẹ. Do, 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 eta lọ la wẹ gbe. Mẹ wa zua na, efi erha dan. Ya ko ju. Ẹvbo na ya, iran ya wa, wẹ ne uwa zua ẹ. Zua ẹ, wa mu ẹ. Iyọn dan, iyọn na gbe baba, ọ ku ẹ. Ya zua. Ya, ya. Wa, iji, wa, ya ki mu, ya ki mu. Wa, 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 ije, wa, ije, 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 ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Stop it! Stop, hey, stop fighting! Stop it! It's okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. It's okay. Let her go, let her go, it's okay. Are you alright? Sorry, eh? Sorry. Did she injure you? Eh? Sorry, eh? Sorry. Sorry, eh? Do. Ndao. Sorry. What is it? Ah! Sorry. Adaku! Adaku! Chinonso has killed me. Adaku! Adaku! Nai, I'm here. Nai, what is it? Nai, talk to me. Nai, calm down. Ogoda! Nai, calm down. Hey! Talk to me. Chinonso. What did he do? Chinonso went to sleep with that Osu. Aru. That stranger. Aru. Hey! Abomination! Hey! Aru. Ogoda. Chinonso. Mama. Chinonso. Do you know that you are going to be buried alive in the next Eke market? Inside with that stranger. Not my son. Papa, me. They can't get me. My son, come. Papa, Papa, they can't get me. My son. Don't let them kill my son, please. What have I done? The die has already been cast. Ah, Chimo! There's nothing I can do. Ogoda, why? Ogoda, why? Why? Wẹse, wẹse. Lare. Wẹse. Wẹse. Ọ ma gu wẹ sẹ ẹdẹ yi o. Iyẹn ọ si ena ye na o, erha mwẹ. Iyẹn ọ ma gu wẹ sẹ ẹdẹ yi o. Iyẹn ọ. Ọkọ dudu. Akpama, oyolẹ, do sumwẹ yo, do sumwẹ yo. Ya ghi nẹ, eke ne irẹn ghi ye, ẹ i mwẹ lahọ do sumwẹ yo, do sumwẹ yo.